Tuav ib tug hnab ceg qus no koj. Tuaj ncig ua si, coj niag nyuam yaus no tuaj noj pob kws tim no, tuaj ncig ua si os. Koj noj pob kws puas qab nyuam yaus? Tawv tawv los los. Tej lub mos mos no, noj tej lub laus ntxhib qas rhuav noj qab. Cov ntxhib thiaj qab. Teb no kuv no, kuv tsis khoom teb, kuv thaij wb. Cov phooj ywg, hnub no mas a kaj zoo tiag tiag li. A kaj zoo tiag tiag. Hnub no kuv tuaj txog tab laj xaub tau kuv tuaj yuav tau rab riam no, yuav tau rab riam lub hnab ntim lub no coj mus, kuv twb coj mus rab riam ntse txua raj, coj mus txua raj rau nej. Leej twg xav yuav raj ces yuav riam mus txua raj no tab tom tuaj ncig puag tim no thiab ib pliag yuav mus pem tab laj tsaus ntuj pem mus yuav ob ces khaub ncaws npog hauv quav tso, ntu no khaub hlab dhau lawm. Tig tuaj saib no, ntsia kiag no. Nyuam yaus no txaj muag kawg thiab. Nyuam yaus no ces tus nyuam yaus no ces tsis kam tawm koob li lawm. Tawm koob tus ces xum pas ka laws lawm tus no. Txaj muag dhau. Noj kuv noj. Tsis tshua siav. Tawv zog thiab tsis tshua siav. Qab kawg, qab mas ntsis laus cov pob kws no. Pob kws ntsis qab tiag tiag, pob kws. Nws nyuam yaus no noj pob kws tas hnub xwb nws yaus no. Noj pob kws tau ob xyoos as wb tsis tau tuaj no. Pab hnyo los xwb. Lawv tsis tuaj tu li thiab, puag thaum muaj covid los ces lawv tsis tuaj tu tej no ces pab hnyo li no tsis tu ua si txog tej xyoob ntoo no ces lub caij no, caij ntuj nag thiab ces hlav ntsuab xiab xwb, zoo nkauj tiag tiag na.